Одӥг учыр бордысен кутскеме потэ. Со вал Ижкарысь «Ассэ удмурт» шуись нылпи садын. Кыӵе ке ужрад ортчытоно кулэ вылэм, одӥгзэ семьяез куро: тӥ ке но пиналэныды дышетэ удмурт кылбур. Удмурт нылпи сад, отчы тодӥсько черод. Ӧжыт-а малпаськоды та выллем мылкыдъёсын ужась ӧнерчиос? Та выллем мылкыдъёсын ортчись ужрадъёс? Уж кагазъёсын ортчытӥм кыл гожтон понна гинэ. Оскем потэ, ӧжыт шуыса. Нош берло дыре нылпиосты гинэ басьтоно ке, ужрадъёс ӧжыт уг ортчо. «Выжы, выжы, выжыкыл» удмурт нылкышно кенеш. «Пичи уӵыпи» эшъяськон юрт, «Ӝужась кизилиос» проект, «Камали». Ваньзэ ӧй вера ке, йырдэс курен каре. Котькудӥз сярысь нимысьтыз вераськыны луоно. Но тани мае пусъеме потэ. «Камали» огназ, дыр, луэ пичи вамышысен кутскыса бадӟым емышозь ик вуттӥсь проект. Кылсярысь, нылкышно кенеш яке эшъяськон юрт быдэс шаерысь нылпи садъёсы вазисько. Ужрадэ келяло нылпиосты, соослы дунъет сёто, чебер кылъёс верало. Со но умой, дыр. Нош нуналлы быдэ семья кадь ужась проект одӥг — «Камали». Туннэ вераськыны ӵектӥсько «Камали» студилэн кивалтӥсеныз Анатолий Эркишевен. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Толя, тон вообще валаськод-а, куд быдӟа уж нуиськод? Ну, кӧня ке, может быть, валасько, что со уж туж кулэ, малы ке шуоно, сыӵе ужрадъёс туала арын со, ну, чиньыен можно лыдӟыны, кин сыӵе уж лэсьтэ, дыр. Мон тани программалы дасяськыкум лыдӟи одӥгез школа сярысь. Тӥляд кадь ик школа. Только вот сояз школаын толэзьлы быдэ тыро 75 сюрс манет. Тӥляд школады, тӥляд студиды кызьы ужа? Мынам малы ке но сыӵе малпанъёсы кылдо, тон благотворительность чотын уд ужаськы меда шуыса. Ну, со озьы но шуыны луоз. Вот, если вераны ке, тани туннэ нуналлы милям педагогъёсмы куинь кузя студиямы. Вот. Но озьы пӧрме, что куке ужан азьын лыдӟыны кутскиськод коньдон, кӧня кудӥзлы тыроны кулэ луоз, кыӵе уж нуоно луоз, в итоге пыкиськиськом, что милям ноку но коньдонмы уг тырмы лэсьтыны вань малпанъёсмес быдэстон понна. А малпанъёсмы туж бадӟымесь, туж паськытэсь, вот, но ваньмыз каждый раз пыкиське коньдон борды. Но ведь туж капчи сюрес можно шедьтыны. То есть тӥ вераськоды анай-атайёслы, что вот тани туннэ нуналысен тыриськомы 2 сюрс манет толэзяз, со тӥляд уждунды но, со тӥляд арендады но, со тӥляд афишаосты но. Огшоры анай-атайёс, соослэн кузь уксё басьтымтэ, кин ке но тани деревняысь, кин ке но огшоры дышетӥсь, кин ке но ещё кытын ке но ужан ай ке. Вот. И так пиналъёслы туж трос кошке. Секыт, секыт анай-атайёслы в любом случае. То есть вообще, на самом деле, если даже 1000, 2000 манет анай-атайёс тыризы ке толэзяз, соос пытса ваньзэ, мар лэсьтӥське, кӧня материаллы дыр гожтӥське, быре, кӧня дыр быре индивидуальный занятиослы, то есть в любом случае соос пытса сое. Кыӵе текстъёсын тон ужаськод, валасько, гуръёсты тон ачид гожъяськод? Кылбуръёс куке кутскисько вал, мон малпасько вал, соос ӧжытгес ик шуыса. Вот. Али мон валасько, что соос вань. Али вань, малы ке шуоно, адямиос куке кылӥзы, тани мынам Удмуртиятӥ, мон радиотӥ, телевизортӥ вераськи, вот, вайылыны кутскизы тани удмурт театрысь артистъёс ветло ке гастрольёстӥ, соос сьӧразы, соослы кылбуръёс лэзё, кин быгатэ, кин учке, яралоз ке, туж умой шуыса, тӥни озьы и, быть может, со кылбуръёс не изданной ещё ведь, а кылбуръёссэс гожто и ысто тани интернет пыр, письмоен ысто. Учке, если кельшиз ке, ми туж шумпотом шуыса. Соин кылбуръёсын али луиз капчигес. Вот. Но опять соос вань ке но, таре уже тон кутскиськод ни быръиськыны. Быръиськыны кутскиськод ни. И, конечно, интереснойгес, ну, кыӵе интереснойгес пиналлы кырӟан кырӟаны, если со кырӟанлэн вань сюжетэз, мар ке сярысь. То есть кытын со шудыны быгатоз. А, предположим, тани вань милям кырӟанмы пельнянь сярысь. Вот. Кызьы урамтӥ быдэс нунал, кызьы ветлӥз бадӟым пельнянь, вот, кызьы тэльысь кион потӥз, кызьы шуиз, что сейчас мон сиё со пельнянез, вот, пельнянь шур доры бызьыса мынӥз, мисьтаськиз, и в итоге оказывается, что со слон на самом деле. Просто кузен куинаськемын. Гораздо интереснее сыӵе ужъёсты ужаны, нежели просто кырӟаны шаер сярысь, яке сяськаос сярысь, яке кыӵе ке мылкыд сярысь. Ну, эм вера, шаер сярысь тоже кырӟанъёс кулэ. Ну, конечно, конечно, соиз туж отдельно вераськон со сярысь. Но пиналъёслы интересно ужаны вот именно сыӵе кылбуръёсын, именно сыӵе музыкаен, куке со ролевой шудыны луэ, куке соос быгато не просто кырӟаны, а куке соос мылкыдзэс возьмато, куке мычиськиз сютэм кион. И всё, и ваньмыз соослэн, и пушсы, мылкыдзы, ваньмыз ужаны кутске, ваньмыз сётӥське кырӟан пӧлы, и ваньмыз со шоканы кутске. Вот. А сотэк, сыӵе через игровую форму, если пиналлы ӧд пыӵаты ке яратон кырӟанлы, то пинал уз вала шаер сярысь кызьы кырӟаны. То есть кыӵе мылкыдзэ отчы пыртоно, кыӵе малпанъёссэ сётыны куарааз, крезьгураз, кызьы со луоз. Потому что кырӟан ведь не только со мелодия, не только кылбур, а кызьы со нуоз, кызьы сётоз. Со туж сыӵе секыт уж. Ой, кыӵе кельше вераськемед, а нош тонэ тӥни тань та мылкыдъёстэ, та ужан валандэ вообще валало-а? Тани мон выльысь уксё сярысь верась юаме потэ. Котькуд сӥзьыл кышкаса улӥськод, ужалоз-а «Камали». Котькуд сӥзьыл. Котькуд сӥзьыл. Малы котькуд сӥзьыл валэктыны кулэ, тӥни та проект, та студия кулэ шуыса? Та кышкемыт югдур. Туж кышкемыт, малы ке шуоно, тани мон учкисько тани интернеттӥ, газетъёсын, ваньзы кесясько, верасько удмуртлыкез ӝутон сярысь, кызьы сое ӝутоно, коньдон кисьто отчы-татчы, олокыӵе но проектъёсы, али удмуртлыкез отын, семьяос. Ваньзы валасько. Со тоже луыны кулэ. Кызьы со удмуртлыкез пыӵатыны? Удмуртлыкез, монъя, пыӵатыны кулэ пинал дырысен. А кызьы сое пыӵатод, если ӧз луы ке пиналъёслы кылбуръёс, кырӟанъёс, если ӧз луы ке материал, кудӥз тунсыкоеныз кыскоз пиналэз удмурт кыл борды? Если ӧз луы ке. Вот али соин выроно. Потому что, ну, ортчоз ещё 20, 25, 30 ар, и всё. Пиналъёслэн, али кудъёсыз ӟучомизы, соослэн уз луэ ни удмурт пиналъёслы. Соос удмуртлыклы пыӵатыны асьсэлэсь яратонзэс удмурт кыл борды соос уз быгатэ ни, но маин луоз. И мон уг валаськы, ну, уг валаськы. Куке лэсьтӥськод проектъёс, сёто коньдон, предположим, кыӵе ке но пробежкалы, о ведь, марафон шуом. Раз султӥзы, бызьыса кошкизы, всё. Уксё списать тӥзы, ваньмыз вуниз, ваньмыз быриз. Одӥг нуналэн улӥськом. Да, нош та кыле, нош та кыле, нош та пыӵа, кылзӥсько, юало, каждый нунал жингырто, кытысь шедьтыны удмурт кырӟанъёстэс, кытысь шедьтыны удмурт фонограммаостэс. Милям но кырӟаммы потэ. Тани туннэ нуналлы, тани ми 10 кузя, о ведь, студиямы. Но со туж ӧжыт, со туж ӧжыт. Если ми луысалмы ке 30 кузя, если мон котырам кыскыны быгатысал ке мукет педагогъёсты, кудъёсыз заниматься кариськысалзы, куке со луысал ке бадӟым студия, кытын пиналъёс лыктысалзы, кошкысалзы, кытын соос ваньзэ лэсьтысалзы, кытын одӥг адями, кык адями борды ӧз пыкиськысалзы. Куке быдэс коллектив ужасал ке слаженно, вот, но ведь ваньмыз коньдон борды пыкиське. Ваньзы вроде валало, йырнызы эзъяло, но юрттыны уг быгато. А нош, вот соиз кышкемыт. А нош тазьы киыныд шонтэмед уг поты-а, яке шӧдэръёс луыло ик-а? куке пыкиськиськод, куке киос лэськыны кутско, малпаськод. Ну, если тон сое лэсьтыны быгатӥськод ке, если тон лэсьтыны сое ӧд быгатысалыд ке, ну ладно, бог с ним. А нош тон сое лэсьтыны быгатӥськод ке, малы тон сое уд лэсьты? Ну да, шуг-секытъёс, ну да, пыкиськод. Но куке сыӵе малпанъёс потэ, тани адӟиськод пиналъёсты. Мар соос лэсьто, кызьы соос бадӟым синъёссэс усьтыса возьмало, и, ну, кызьы сыӵе малпанъёс ышо, если соин мон ӧй выры ке, ну, мукетыныз вырыны кутско. А сыӵе ик шумпотон мыным ваёз-а со мукет уж? Вот соиз юан. Матэктэ концерт. Со вуоно арняе вискын луоз ни. Вот вань пӧрамуждэс выльысь адӟыны луоз сцена вылысь, но таяз радэ, мон валасько, со эшшо концерт паськыталоз. Эшшо одӥг секыт нипъет басьтӥд вылаз шуса валасько мон. Ӧтиськод ёросъёсысь коллективъёсты, и со луоз фестиваль. Ну, со луоз, шуом, утчалом фестиваль выллем ортчытыны, со, конечно, фестиваль уз лу, ми ӧтиськом Якшур-Бӧдьяысь пиналъёсты, «Отрада» ансамблез, озьы ик ми ӧтиськом Можга ёросысь «Ерпечкаос» нылпи студия, сыӵе вань. Таяз ар куспын, кылем ар куспын, таяз ар куспын мон, мар вань нылпи кырӟанъёсын, маин герӟаське, мон мониторитӥ, мар, кытын, кытысь, кытчы соос пото, мар соос ужало. Вот, если действительно ке вераны, вань сыӵе коллективъёс, кудъёсыз кызьы ке но ужало ас понназы, кытын соос материалзэс возьмато. Тани элькунамы сыӵе интыосты возьмато, ну, одӥг инты, ну, кык инты, ну, всё. Вот. А соос ведь ужало, соос быдэс ар ужало. И кыӵе стимул, мон уг валаськы. Малы ке шуоно, сое кызьы ке но огазеяно, потому что пичиен-пичиен со кытын ке но куямын. Вот. И солэн но кызьы но аслэсьтыз кулэлыксэ куштэмез, донгемез уг лу, соин ик сыӵе вань малпан люканы сое одӥг интые, чтоб со ваньмыз одӥг интыын, может, соку милемыз адӟозы, может, соку милемыз кылозы. Кыӵе, вот тани шуом, удмурт эстрада, шуо, удмурт эстрада, удмурт эстрада. Вот вань асьмелэн отын Котельниковъёсмы, Тимерхановамы, Светамы Ручкина, отын, ну, ӧжыт ӧвӧл соос. Кыӵе выль ӧр пыртыны быгатозы Камалиысь кырӟасьёс? Ӧр может луыны, а пуштросэз со ӧрлэн может луытэк. А ещё ӟечлыкез луытэк. Бен, бен. Вот. А мон малпасько, азьланяз со ӧрез пиналъёс асьсэос шедьтозы, куке соос асьсэос уже быгатозы выбирать карыны, кытчы соослэн кудпала мынэмзы потоз, малы ке шуоно, али соослы сётӥське туж трос. Туж трос сётӥське, и именно со ӧрез соос, кудзэ соос выбирать карозы, отын соос быгатозы пыртыны именно качество. Малы ке шуоно, таӵе пыр-поч тодон-валанъёс, кудӥз сётӥське студиын, кызьы ужаське, со ведь сётӥське не так, вот али тазэ кырӟалоды и всё. Со ведь сётӥське на профессиональном уровне, кызьы со луоз, то есть каждый нотказэ разбирать кариськом. Каждый интервалзэ музыкальный, кызьы со луоз, каждый кылзэ, кытчы мыноно, кызьы сое возьматоно, кызьы валэктоно. И не только возьматӥськом, кызьы со луыны кулэ, а сётӥськом пиналлы аслыз, со ачиз анализировать мед кароз, кытчы со мыноз, кызьы со лэсьтӥськоз. Пичиосыныз, конечно, со тросгес возьматӥськод. Вот. А бадӟымъёсыныз, то есть уже интересно учкыны, адӟыны, соос кытчы мыно, кытчы соос малпасько, шонер-а соос малпасько. Пичиен-пичиен юрттӥськод и соосты тупатъяса, тупатъяса, соос асьсэос отчы мыно. И соос валало, что соос асьсэлэн пӧрмиз, соос асьсэлэсь кужымзэс шӧдо, и со туж шумпотымон. И соослэн мылкыдзы ещё но зол бурдъяське. А соослэн пӧрме ке, нош милемлы со самой бадӟым дунъет. Вот, учкисько шорад и малпасько, веракуд, котькуд нылпидэ, видимо, син азяд пуктӥськод. Ну, бен, озьы ик вань. Вот мар кыле на вераны? Концертты туж шулдыр мед ортчоз, пайдаё, умой мед ортчоз, учкисьёсты мед лыктозы. И фестивальлы кутскон сётэм озьы ик мед луоз ӟеч. Бадӟым тау. Йылпумъяса тани мар верам потэ. «Камали» студия, ӟуч сямен вераса, частной школа кадь ужа. Нуналлы быдэм котькудэныз. Пайдаез пӧртэм но трос. Будо асьсэды эрико шӧдӥсь нылпиос. Йыло чебер кылъёсын но аранжировкаосын кырӟанъёс. Ватсалом на, Ижкар шорын ик кылдэмын удмурт кылын вераськон эшшо одӥг инты. Со но туж дуно. Таин ваньмыз. Пумиськом арня ортчыса та дыре ик. Ӟеч луэ.